Tumben ya Bu Rete agak nyuruh gua nih buat bikin lomba. Kan kasian kalau nggak ada lomba sama bocah ya. Lah, kalau mau bergerak, gerak aja lah. Jangan pakai takut. Buset ya, Pomina. Ngagetin aja jadi orang dah. Ah. Lah, biarin apa lah. Oh iya, coba aja lah. Lu ngomong sama Bu RT. Barangkali dia lupa soal lomba. Boleh juga sih, Poar. Tapi temenin ya, Poar. Wah, bener-bener nih orang satu. Udah kayak jin dia mah. Aduh, deg-degan gua. Mau ke rumah Bu Rete. Ngomong kagak ya? Aduh, ngomong kagak ah. Ah, gila ah. Kagak ah. Bingung gua. Kagak bisa. Gua kagak boleh nyerah ini. Gua harus belain anak bola konjing. Hah? Pasut! Pasut! Ini kok kebakar, Pasut! Pasut! Gimana sih ini, Pasut? Aduh! Panas, Pasut! Panas! Panas! Aduh, Pasut! Panas, Pasut! Lah, Ila, lu ngapa? Kayak cacing kepanasan begitu? Lah ini, Bu Rete. Pasut, masa adegannya? Serem banget. Bikin badan saya kebakaran. Lah, terus lu ngapa mondar-mandir di depan rumah gua? Udah kayak Hansip aja. Lu mau gantiin pas hidup ya? Yaelah, Bu Rete, bisa aja. Ini loh Bu Rete, ada sesuatu yang mau saya omongin sama Bu Rete. Mau ngomong aja lu ribet banget sih. Udah yuk, masuk. Ayo Bu Rete. Jadi gimana lah? Apa yang lu mau omongin? Jadi begini Bu Rete, saya resah. Lah, resah? Bukannya itu anak lu? Ih, Bu Rete, itu mah Raisa. Iya. Maksud saya begini Bu Rete, tumben Bu Rete belum nyuruh saya bikin lomba buat 17-an. Oh itu, itulah laki gua kan lagi bangunin rumah-rumah orang. Kalau soal perlombaan, gua kan kagak ngerti. Itu kan urusan laki gua. Emang rumah siapa Bu Rete yang bertidur? Ya ilah-ilah, bukan itu maksud gua. Intinya laki gua lagi sibuk, jadi dia nggak bisa urusin soal perlombaan. Nah, kalau bisa begitu Bu Rete. Itu kan udah tanggung jawab Bu Rete. Harus diadain dong 17-an. Lah, gua kan pejabat kampung sini. Lah terserah gua lah. Gua mau ngadain kek, mau kagak. Intinya kalau gua bilang kagak, ya kagak. Ya Allah Bu Rete, bukan begitu maksud saya. Itu kasihan bocah. Nggak ada lomba di RT sini. Ah, ilah, tibang bocah di sini kan dikit. Nggak usah lu pikirin dah lah. Udah alah, gua lagi sibuk. Udah ah Bu Rete ah. Kalau begitu saya pulang aja dulu ah. Suek banget tuh ah. Lah, Po Ila kenapa? Romannya lagi galau. Lah, lu muda. Ini boleh kesel sama Bu Rete. Lah, mau ngapa, Pak? Oh itu, itulah laki gua kan lagi bangunin rumah-rumah orang. Kalau soal perlombaan, gua kan kagak ngerti. Itu kan urusan laki gua. Emang rumah siapa Bu Rete yang bertidur? Ya ilah-ilah, bukan itu maksud gua. Intinya laki gua lagi sibuk, jadi dia nggak bisa urusin soal perlombaan. Nah, kalau bisa begitu Bu Rete. Itu kan udah tanggung jawab Bu Rete. Harus diadain dong 17-an. Lah, gua kan pejabat kampung sini. Lah terserah gua lah. Gua mau ngadain kek, mau kagak. Intinya kalau gua bilang kagak, ya kagak. Kok Bu Rete begitu ya? Tah iya, segala Pak Rete bangunin burungnya lagi. Buset muda, Segala burung yang dibangunin. Iya, maafin Leha. Maklum, masih masa ida gue. Seharusnya kalau jadi RT harus mengayomi warga ya, Pok. Cuman jabatan begituan doang. Itu kan titipan dari Allah. Lah, iya Leha. Lagian gue juga heran. Baru juga jadi RT udah sombong banget. Belum juga jadi gubernur. Yaelah, Leha, udah. Kalau begitu mah gue setuju. Tapi gimana caranya nyadarin Bu Rete? Nah, ntar deh. Saya sama Muda mau ngomong sama Bu Rete ya, Pok. Yaudah deh, Leha. Gue tungguin ya informasinya ya. Nya, Muda. Lu aja deh, Leha. Gue nggak ikut. Gue nemenin Pok Ila aja. Oh, yaudah dah. Assalamualaikum. Salam. Bingung saya, Pok. Begitu amat ya Bu Rete. Nah itu, Muda gue juga bingung. Ini kampung merdeka apa kagak sih? Benernya tuh lomba-lomba bikin kita semangat, kita jaga kemerdekaan. Oh Ila, ayo dapet kabar gembira nih. Pok udah diizinin buat ngadain 17-an. Saya udah bilangin, sebagai RT harus dengerin tuh apresiasi dari warga. Wah, jangan mentang-mentang RT, seenaknya aja. Udah oke tuh. Alhamdulillah. Ya udah Muda, gue langsung bikin panitia ya. Udah sono, buruan galangin dana ke warga-warga. Ya Muda, kita jalan lagi. Yaudah, Nyak. Ya. Masih ada urusan, Pok. 17-an juga buat sekolahan bocah. Ya dah. Makasih banyak ya, Muda, Leha. Dadah, Pok Ila. Dah. Assalamualaikum. Salam. Hai, Pok Ila. Ya ilah si Reni, lagu-laguan aja lu. Hai hai. Udah sini, buruan setar. Sabar, Pok Ila, sabar. Nih, udah terkumpul 5 juta. Wih, mantep juga lu, Ren. Lah, soal ngeruk duit, saya jagonya, Pok. Nih, ada oleh-oleh, makanan, mau nggak? Wih, sikat. Hei, sikat. Hah? Beneran. Aku kita. Lebih banyak duit lu ya? Lah, saya mah kalau banyak duit kagak pelit kayak empok. Banyak duit? Dari mana lu, Ren? Ya, itulah duit hasil narikin duit warga, ngantongin 2 juta. Lumayan kan? Hah? Lu ngomongnya ke Pok Ila ya? Ya, 2, 1, Seharusnya jadi Bu Rete nggak boleh tuh kayak gitu. Harus mengayomi warga ya, Pok. Lah, cuman jabatan kok sombong jabatan begitu. Kan jabatan mah cuman milik Allah. Tuh gue gelibet-gelibet. Jangan tawa, tahan. Jangan ketawa dulu. Ya udah, Leha, Muda, makasih banyak ya. Dadah, Pok Ila. Oke.